Слововиця. Програм о словах нашых и не нашых. Для пяных словами и слів жаждаючых. О языку и на языках. Слововиця. Так и пришов час на Слововицю. Витам красні вшыткых радиослухачів, але витам нашого співведучого и співредактора Михаля. Михалю, ци ся чуєме добрі? Чуєме ся добрі, дякую. О, а то добрый вечір всім. Добрый вечір вшыткым. Думам, же найперше повім так, Михалю, ждали зме на тебе за то, же уж наші радиослухаче бесідовали, же не будуть слухати, покля Михаля не буде, зато скоро заганяєме Михаля до студія, жебы пришов. То я ту лем парафразую, але исто так было. Я лем повім, же можете коментовати на demko@lem.fm. Витай, Михалю, іщы раз. Думам, же кед єс быв на урлопі, то уж єс добрі оддыхнув и тепер уж будеш мав вельо енерґії. Но, я тоже дуже ся на тото надію. Направду, містами то быв такый спочинок, што за тым спочинком треба бы ще єден спочинок. Най вам тото не буде чудно, но ходив им в горы, так? А то не чудно. То даколи дуже нарочно на ногы. То такый спочинок, я кажу, ож по тому треба бы ще єден спочинок. Айбо направду радый им быти зась туй. Давно м не быв в радію, та, ну, я такый формат насправді доста люблю, коли є якась така руна комунікація такой нараз, бо і минулый раз так было, ож писали мені просто в другі якісь текстові каналы люди, а я за тото ани не знав, та і не встиг им быв якбы на радіови одповісти, лиш ты одповідав. А нынька буду пробовати моніторити і я тоже. Но добрі, я лем повім так, знаш што, бо так, мы ся находиме в языковым програмі, я не за то ся тебе звідую о урлоп, ци єс одпочнув, пробач, а то тіж смішка, лем быв єс на урлопі, мы бесідуєме на тото урлоп з німецкого, так і в польскым языку єст. Як у вас ся ходить на урлоп, як ся бесідує на тот свобідный час, коли ся не йде до роботы, лем, напримір, по горах? Но, на тото ся каже так, як ипен у нас, на тото ся каже так, як тому кажуть українці, авадь у російському языку, што є відпуск, бо така концепція, ну, і се насправді мы маленько забігаєме упереда, бо се сьме планували вже на слідуючу епізоду шоу. А то іщы повіме, очевидно, же так, але то уж най буде така заява того, што буде на будуче. То уж так ясно. Але думам, же іщы вельо слів найдеме, о котрых будеме могли бесідовати. Но, та то направду, то безумно найдеме. Но так, а слово відпуск кажуть так, бо і сама концепція відпуска появила ся лиш тогды. Много людей в досовітськый час часто робили просто, ну, у себе на ґаздівстві такої реґулярної роботы, на фабриці, авадь де. Люди часто не мали, а кідь мали, та якыйсь недовгый час у свому животі. Ткось міг піти там в Америку на роботу на 2, 3, 4 рокы, вернути ся з грішми, купити землю і більше до роботы не ходити, а ґаздовати собі дома. Добрі, то я мам іщы єдну, жебы на тепер закінчити ту тему, котру маме заплановану на другу програму, але мам тіж таке звіданя, понеже розходиме ся в часі. Айно. Розходиме ся в часі, то значить, я такый вступ короткый зроблю, як єм быв в Ужгороді першый раз в 1999 році на Світовым конґресі Русинів, та єм видів, же то буде так плакаты, афішы, заявы, же даяка подія в театрі, ци даде инде, ци ту, ци там, зачне ся о такій, такій годині. І під сподом было, же то значить о такій годині київського часу. То якый там час вы маєте? Но, та то так ся знає, ож люди по селам живуть у місному часі. Є у нас наш місный час, тот самый прийнятый русинськый час. Я так го і назвав в днешній заяві на Фейсбуку. Айно, айно, айно. А хоснує ся тоже і час київськый. І направду, наприклад, я сяк пробую си спомнити, ож я як быв май малый дітвак, я оперовав ободвома, бо были якісь інституції, айно, які жили за київськым часом, то была школа, то была поща, айбо такый світськый живот поміж людьми жив за місным часом. Значить, коли тобі якыйсь челядник каже, ож: «Добрі, стрітиме ся завтра туйка в 5 годин». Но, так і тюнь так казав, значить, ото ся казало за місный час. А кобы він хотів повісти за київськый час, то вже мусів дати ще там, ож стрітиме ся там у 5 годин київського часу. Вже мусив то наголосити. Я лем так повім нашым слухачам, так, но, здраджу нашу бесіду сперед 1,5 годины бодай, бо то єст, ото, што видиме ся, чуєме ся о пів годины. Говорю, ні, о 1,5 годины. Так, зато, так, то значить, же русинськый і київськый час іще досить добрі фунґує. Михалю, запрошу тя тепер на наш джинґель, котрый все пущам в Слововиці, джинґель з нашым азбуком, то така, заложме, едукацийна част той, він має быти едукацийный як цілый програм, але то едукацийный джинґель з нашым азбуком і чуєме ся о хвильку. А я знам азбуку. Уж познали мы азбуку. А як авто. Б як буков. В як ватра, Г як гора. Г як ґазда, Д як Дора. Е як екран, Є як єлень. Ж як жыто, З як зелін. І як ігла. И чудачне, бо на и ся нич не зачне. Ы є тыж зманєруване, серед слова заховане. Або зас на кінци стоїть і початку барз ся боїть. Дале буква Й як Йосиф. К як коса, Л як лосы. М як мама. Н як няньо. О як орел, П як пані, Р як руснак, С як слуга. Т як терка, У як угель. Ф як файка. Х як хыжа. Ц як церков. Ч як чыжык. Ш як школа. Щ як щавій. Ю як югас. Я як явір. Букв є 32. І знакы два. Знак мягкій з твердым знаком. Но, добрі, уж зме выслухали нашого джинґла. Припомну, же находиме ся в Слововиці в языковым програмі в Радию Лем ФМ. Перед вами А може і довкола вас суть Дем'ян Трохановськый і Мигаль Лыжечко. Дякую, Мигалю, же єсь то повів. Я тепер наверну до попередніх програмів. Я два програмы тому бесідував єм, достав єм такі звіданя од нашых слухачів, як хоснувати такы часослова частувати і честувати. Я то буду повів тілько, же честувати іде од чести, а частувати то, так, од части або чогоси, што ся часто діє, так, реґулярно, або дашто таке. Оно десь ся там колиси могло дакус злати, як іде о значыня, бо честовати то буде тото, же дакого ся честує і просить на гостину, жебы приняти до себе, жебы почастувати, так. Але нич, тото собі оповіме коротічко, бо мы, очевидно, днеш з новом темом, а очевидно, я ся розводжу, пробач, Михалю, але пустив бым кавальчик награня, яке награв Юрко Шипович барз недавно в інтервю з Марийом Білак. Послухайме тоту версию шпіванкы На поточку м права, прекрасной русинськой шпіванкы з Підкарпатськой Руси. Добре, найде. Прала, на вербочку м клала, поможи ми, Пане Боже, што м собі думала, што м собі думала. Я собі думала хлопця молодого, а мене удали за діда старого, за діда старого. Кой ня удавали, та так ми казали: честуй, донько, діда, не буде ти біда, не буде ти біда. Я діда честую, честовати мушу. Поможи ми, пане Боже, уність діда душу, уність діда душу. Уність діда душу та завісь на грушу, обы старі знали, як молоду брати, як молоду брати. А Бог діда узяв, молодого не дав. Поможи ми, пане Боже, обы дідо устав, обы дідо устав. То як, Михалю, ци ся згодиш з тов інтерпретаційов, бо якраз пісня йде з Підкарпатської Руси, а звіданя было з Лемковины. Честувати, в нас честувати з тым у в суфіксі ува, а у вас буде честовати і частувати. Як ты чуєш, як хоснователь языка, просто з Кушниці, просто з Підкарпатської Руси, тоты два часослова? Ну, туй всьо дуже легко, бо у нас направду хоснує ся в основному лише честовати од слова честь, так? А частувати од якраз слова часть, што значить просто гостити, у нас ся направду не хоснує. І правду ти повім, більшину людей воно ся принимать просто ги українське слово. Бо якраз коли ты вже когось кличеш на гостину, і ты го гостиш, ты го не частуєш, ты го гостиш, айно. Та у нас просто, видиш, так воно уткололо ся набік, ож частовати, якраз од слова частиця, часть, воно у нас просто не є в хоснованю, його не є. Мы лише когось можеме почестовати. І далеко не все лише гостинов. Велика честь є прийти до дакого, правда? Тым більше у наш час. Многым май тяжко до когось прийти і зладити йому гостину. То я одраз повім, же так, в таку сторону єм ішов в моїх выводах два програмы тому, же тото частуваня. За то, же я там подав штыри приміры той версії співанкы, котру співали люде, ци ансамблі, ци ґрупы з барз ріжных, бым повів, сторін світа, і якраз лем раз ся трафила тота версія частовати, а так все было честовати. То значить, честовати діда, так? Значить, тото дівча, котрого выдали за старого діда, і казали го честовати, і з частуваньом ту нич тото не має, не має спільне. Я просто того конфлікта, видиш, ани не мав, мені бы й не прийшло в голову за такоє з кимось побесідовати, бо просто мы того не маєме так. То в нас, може, то тіж єст українізм, а скорше буде то полонізм, тото частовати, але честовати тіж в нас фунґує. Ішло мі о таку розбірку той пісні, котра... Направду, мы не знаєме, як тото было давніше. Може, і у нас хосновало ся частовати у значеньови гостити, просто потому оно отпало, а зато вже ани не тямиме. Айбо направду я хотів повісти ще більше за Білак Марію, я не знав, што она так красно співат. Я за неї знав маленько з другого бока. Направду, пару років сперед сим дістав им у рукы таку книжечку, то быв ачей рік 2020, може, даже скорше. Ну, десь біля того, Білак Марія уєдно з Закарпатськым обществом імені Олександра Духновича выдали книжечку з приказками, з русинськыми приказками, котру ипен Марія Білак збирала у селови Онок, выдкы она є. І туй найдеме більш як 1000 шелиякых приказок. Ну, просто хотів им ся похвалити, ож я таку книжечку мав, бо то направду дуже раритетне выданя. Ні в кого такого не є. То барз, барз, барз файне, а зато я пустив якраз тот кавалчик, зато же то є кавалчик інтервю Юрка Шиповича, нашого редактора, тіж з Підкарпатської Руси, з Марійом Білак. Але, на жаль, не можу того самого повісти, бо тото ся остане в тым, што даме на YouTube, а тото, што тепер буду хотів пустити, то буде пісня 308 «Пуйду, пройдусь», але то буде вступ ку тому, о чым з Михалом будеме бесідовати уж по музичній перерві. Так і вертаме до програму Слововиця. Михалу, витай зас, лем тя звідам, як знам я українськый язык, то не было по українськы, ся ми здає. Ну, то была така добра мішанка, так? Бо дакотрі слова, лексемы были направду наші, но дакотрі формы были не наші. Наприклад, я бы не чекав од челядника в Подкарпатьови, абы він уповів, ож я не злякав ся бурі. Ну, уповіли бы, не напудив ся бурі, авадь не бовив ся бурі. Значить, то мікс такый, де сут хоснованы тіж русинськы формы. Я одраз повім, о што нам іде. Сяк, сяк. Іде о тот знаголовка, тоту фразу «пуйду, пройдусь». Там видиме алтернацию, выміну звуків, таку історичну выміну звуків, коли то давне, етимолоґічне, іще зо староруского языка о ішло. Ну, і тепер ішло ґу чому? Можеш дашто о тым оповісти? Знаєш, як кажуть, ішло, ішло, зашпотало ся, упало, перекрутило ся на другый звук. А, так, і оно довго ішло, довго ішло. На Лемковину пришло як, і тото давне о пішло до і, што бы зме провели до того, же то єст піду і пройдусь, кед бы зме мали тото злемківщыти. А як єст на Підкарпатю? Ну, то бы было, ну, никаючи де, бо маєме направду декілько великых діалектів, у котрых тото буде звучати иншако. Айно, долуй на Марамороші, авадь в Ужанській долині, то бы было з уканьом. Казали бы «пуйду та пруйду ся», айно, «я ся пруйду». У мене дома то бы вже было з іканьом, ги ся каже: «Піду ся та прюйду». Горі май на Верховину уже бы там яли ікати, значить, то бы было дас так, як на Лемковині тото звучить, плюс-мінус. Но бо я ту мам таке, тіж вельо раз єм ся стрічав, бо то не єст так, же лем на Підкарпатській Руси сут тот прикмет того переходу о в у, понеже і на Пряшівській Руси, Снинська долина і там кавалець Снинської долины, там сут люде, котры сут называны пуйдяками. З той причины, же они тото давне етимолоґічне о, тото, котре было давно, давно тому, не перешло в і, так як на Лемковині, або так як на части Пряшівської Руси, лем перешло до у. Так, так. Ну, так само мушу спомнити, што тот ужанськый діалект, за котрый аддекам казав, він поширює ся і на словацькі села тоже. Но то та границя теперь там стоїть, айбо не так давно то та границя была така доста умовна, і тоті села, мож казати, были єдні, што маєме Ублю, а маєме Малый Березный, та не так давно межи ними границі не было, і то быв єден діалект, якый уже лиш теперь зачав ся май сильно розсовувати набока. Айбо і там, і там, ну, укаут, ги ся каже. Я і то само виджу, так уж кусічка поза темом, же днес вельо лінґвістів ци языкознавців понимат цілый русинськый реґіон лем за сучасныма границями. А я виджу цілком інакше, же вельо тых лемківськых такых языковых прикмет, кед іде нам о цілый русинськый ареал, языковый ареал, заложме, іде на міцно західню Пряшівщыну або при границях тото села, так же то не іде границями, то іде просто реґіонами, де люде мали більше зо собов контактів. Ци так думаш само? Правда, правда. Ну, так є. То даже не треба звідати ся, ци я так думав, бо я знав, ож так є. Там помежи нынішньов Словакійов тай Польщов горы суть многым нижчі, як, наприклад, туйкы помежи Подкарпатьом тай Галичинов, а значить, і контакты помежи людьми были многым легші. І мы знаєме, ож было декілько такых волн міґраційных із Пряшовської Русі на Лемковину і у другого бока так само. І знав, ож даже донедавна люди знали, ну, удавати ся єден за другых, ну, ож, мож казати, родины ся мішали тоже з Пряшівщины тай з Лемковины. Так, то было барз часто. Но, кед знали, же суть з єдной віры, єдного народу, так не было то проблем. Але хотів бым перейти тепер, Михалю, до примірів. То значить, повториме собі, же то та давна алтернация, то та давна выміна звуків, котра на Лемковині перешла од О до І, напевно, через У, бо маме ґу тому тіж приміры. У вас остала ся на тій фазі У або Ю, або тых ріжных видів того Ю або У. Уж не будеме ту входити в таке наукове доказы, але повім, припомну єден з програмів Слововиця, в котрым розберав єм, чом маме таке село, котре выражене єст в множині, то суть Ріпкы, так? Но і там Ріпкы, то давне О перешло до І, но але уж лоґічно бы было, же в одкрытым складі, бо може того зме іщы не повіли, же то та алтернация проходила в закрытым складі, значить, в тым складі, котрый ся кінчить на согласный. І то та же алтернация, то та выміна звуків мала бы быти в селі Ріпкы, же йдеме до Ропок, бо там уж просто єст одкрытый склад, докладні. Но але ту находжу барз вельо такых примірів, же люде, саме люде, котры одтамале походять, бесідують, же я іхам до Ріпок, што бы значыло, же уж тот звязок того принципу деси ся затер. То значить, же уж Ріпкы стали таком основом до одміняня того названя села, же уж там нихто не смотрить на тоту історичну выміну звуків, же она бы мала быти на О. Ци маш даякы приміры з топонімії Підкарпатської Руси? Не мушу далеко ходити, розкажу такой на прикладі свого села. Знаєме, так, ож моє село теперькы заживат тот переход від іканя до чистого іканя, та вже скоро будеме як на Лемковині. Но, то я... Але то барже влияня українського языка, значить того языка, котрый єст більшый, окружаючый Кушницю. Я бы так оповів, ож то є двоякый процес. В чомусь тому помагат якбы домінантный українськый язык, но скорше всього была там тенденція і із одну, обы тот звук і дале, і дале якбы ізужовав ся на і. Айбо вернім ся до прикладів. Значить, в Кушниці треба уповісти, ож знаєме, ож то всьо проходило через звук У до звука Ю і через нього на звук І. І видиме, ож не єднако то ся стало в усіх позиціях. Наприклад, в коріньови слова маєме там Ю. Кажеме кюнь, мюст, а вже май молоді від мене люди будуть уже дома казати кінь тай міст. Айбо при тому у префіксови там ся обстав У, котрый далі на Ю вже не перейшов, бо я кажу пуд столом, а не пюд столом. Розумієш, за што кажу? Так, то як найбарже. В нас абсолутно все, то та дорога од О перешла такой всяды до І, хоц нашов бым приміры в часословах третьой особы минулого часу, він нюс, він вюз, на Лемковині, то суть номінативны формы. Знав за такоє. А ще бым хотів припомнити за топонімы, так? Значить, уже ся голосило, ож в корінях слів у нас оно перейшло з У до Ю в корінях. Но при тім маєме такый топонім, як Дуброва. Значить, є у нас частина села, котра кличе ся Дуброва. І мы видиме, ож сись топонім затямив ся і обстав ся ще з часу, кой укало ся там. Бо кобы тот посув удбывав ся дале, та тепер бы вже казали Дюброва, а може даже Діброва. Но так нико не каже, а кобы комусь такоє у Кушниці оповісти, то оповіли бы, ож дурницю говориш, бо то ся кличе Дуброва. Дуброва, там може быти повный гласный за то, же то іде од праславянського носового он. То може за то і в тых якраз примірах потім другы алтернациі не выступовали. Так як на примірі той чести і частувати маме, же частувати, то єст, тото а походить з давного ę носового. Я мам тоту нагоду, же знам польскій язык і в ним ся тіж окружа, окрем русинського языка, можу порівнявати. І там тот файный примір, котрый єст дав, то якраз іде од давного праславянського он, так як по польскы днес маме dąb, наш то єст дуб, і тото іншы справы, хоц в українському языку знам, же там буде діброва, так? Но так, добрі. Є такоє, як діброва по-українськы. Зато м ся і зачудовав, ож тото направду годен быти не тот примір. Ож я найшов не тото. А, же просто, же то было не од давного носового, лем од давного о, так? Ай, но я тото маленько, видиш, не дочитав. Треба было кукнути на етимолоґію слова перед тым, як собі його писати на програм. Но, зато не буде мені аж читаво ганьба, бо не єм лінґвіста та не заберуть од ня диплом. Я тіж не лінґвіста, я лем любитель. Михалю, помаленьку мусиме кінчити, бо ся нам кінчить час. Але то най буде єдна з тем, котру порушиме навірно в наступных нашых програмах. Барз ти дякую за днешню бесіду і надію ся, же чуєме ся уж онедовго в наступных програмах. Ясно. Красно всім дякую, а будьте здорові, ще ся вчуєме. Тримайте ся тепло.